¿Sabías que los gatos pueden detectar componentes químicos? Sí, has escuchado bien. Cuando un gato arruga su nariz, abre ligeramente la boca y parece estar oliendo algo intensamente. Justo en ese momento está activando el órgano del vómero nasal. Normalmente es con los machos para detectar el celo de las hembras. En el caso de ellas lo utilizan para seguir el rastro de sus gatitos. Esta acción se llama flemen. Les ayuda a detectar feromonas y otros compuestos químicos de su entorno, lo que les proporciona una información detallada sobre otros animales y su entorno. Es como si tuvieran un supersentido del olfato extra.